Yn enw fi di'r Llun Emlyn, a dwi'n ddarlithydd yn hanes oesoedd canol hanes Cymru yn Aberystwyth. Mae'r cwrs hanes yn un hyblyg iawn. Mae o'n golygu bod myfyrwyr gyda'r dewis i astudio unrhyw agwedd o fewn yr adran. A mae gennym ni lawer i gynnig o fewn yr adran. Mae gennym ni hanes Cymru, mae gennym ni hanes Prydain, hanes Ewrop, hanes America hefyd. Felly mae'r holl agweddau yna ar gael i fyfyrwyr. A hefyd mewn ffordd o'r oesoedd canol hyd at yr oes fodern hefyd. Mae'r adran gyda'r arbenigedd yn yr agweddau yn ei gyd, sy'n rhoi hyblygrwydd i fyfyrwyr astudio yr holl agweddau yna. Dwi'n meddwl mae yna nifer o bethau am Aberystwyth sy'n neud o'n ddeniadol ar gyfer darpar fyfyrwyr. Yn Aberystwyth yn gyffredinol mae gennym ni'r Llyfrgell Genedlaethol sydd yn wir ddefnyddiol i astudio hanes Cymru neu hanes yn gyffredinol fel adnodd gwych. Felly, does gennym ni ddim jyst yr Llyfrgell Hy-Owen yma, ond Llyfrgell Genedlaethol hefyd. Hefyd mae yna nifer o adnoddau eraill gennym ni'n Aberystwyth fel yr Stafell Cyfrifiaduron 24 awr ac yn y blaen hefyd sydd wir yn helpu myfyrwyr i allu astudio. O fewn yr adran, mae yna nifer o bethau sydd yn ddeniadol i fyfyrwyr. Mae gennym ni gymdeithas hanes myfyrwyr i fyfyrwyr gallu cymdeithasu ond datblygu chorcedemaidd hefyd. Mae gennym ni nifer o bethau yn arbennig. Da ni'n falch iawn o pa mor fodlon ydy myfyrwyr efo astudio yma. Da ni'n cael bodlonydd myfyrwyr uchel iawn. A dwi'n meddwl mae hynny oherwydd bod yna berthynas da rhwng myfyrwyr a staff. Mae hwnna'n rhywbeth da ni yn ceisio i ddatblygu. Da ni yn dysgu mewn grwpiau bach, yn enwedig drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna fwy o gyfle chi gallu trafod a datblygu'ch berthynas gyda darlithwyr. Da ni hefyd chi hefyd yn cael tiwtor personol pan ydych chi'n cyrraedd. A mae yna oriau a gorau lle mae myfyrwyr yn gallu galw i weld darlithwyr ar gyfer hynny. Dwi'n meddwl mae dysgu'n hyblyg yma hefyd, mae gennych chi fwy o hyblygrwydd o ran beth ydych chi'n ei astudio. A da ni hefyd yn cynnig cyfleoedd i astudio dramor tra ydych chi yma, neu gael cyfleoedd gwaith mewn partneriaeth gyda'r Llyfrgell Genedlaethol. Mae'n ymrydyd eang o fodiwlau mae myfyrwyr yn ei fwynhau mae'r adran. Jyst meddwl am un enghraifft mewn hanes Cymru enghraifft, mae Cymru'r tuduriaid yn boblogaidd iawn. Myfyrwyr yn eisiau dod i weld beth ydy perthynas Cymru gyda'r tuduriaid. Mae hanes Cymru'n datblygu yn y cyfnod. Neu hollol wahanol ydy'r wasgedd mawr yn America yn yr 20fed ganrif. Mewn astudio hanes yn Aberystwyth, mae yna gyfle i myfyrwyr ddewis newid drwy gyfrwng y Gymraeg a drwy gyfrwng y Saesneg hefyd. A felly mae'r hyblygrwydd yna i fyfyrwyr. A hefyd y cyfle iddyn nhw gael... Mae'n cyrsio gradd ni hefyd yn addas ar gyfer yr ysgoloriaethau'r Coleg Cenedlaethol hefyd, sydd hefyd yn dda i fyfyrwyr gallu dod i astudio yma. Dwi'n meddwl drwy astudio hanes yma yn Aberystwyth, dwi'n meddwl mae myfyrwyr yn dysgu llawer o sgiliau yn cael eu hyfforddi mewn ffyrdd sydd yn addas iawn ar gyfer gwaith neu ar gyfer ymchwil pellach wedyn. Dwi'n meddwl drwy astudio hanes, da chi yn datblygu gallu i drafod, i ddadlau, i ddadansoddi ffynonellau, i weithio mewn grŵp a hefyd yn unigol. A dwi'n meddwl yn arbennig gyda'r traethawd hir, traethawd esynedig da chi'n neud ar ddiwedd yn y drydydd flwyddyn. Mae hwnna'n gyfle i chi ddatblygu'ch maes eich hun, cael eich ymchwil eich hun, ac i wneud hynny mewn perthynas gyda darlithydd sydd yn arbennig o'r maes a datblygu'ch gallu i drafod a thrin y maes yna. Wel fel mae'n digwydd, mae gennym ni gyfleoedd gwych i gynnig i fyfyrwyr yma sydd wedi ddordeb mewn astudio gyda ni. O ran astudio dramor neu cyfleoedd gwaith hefyd. Mae gennym ni berthynas gyda prifysgolion yn Ewrop fel Budapest a Prague, lle mae myfyrwyr yn gallu mynd am unai blwyddyn gyfa neu hanner blwyddyn yn ei hail flwyddyn i allu astudio datblygu i sgiliau fel mewn brofiad gwych ar gyfer gwaith. Mae gen i hefyd gyfleoedd i astudio Ngogledd America drwy'r Prifysgol ar rhaglen gyfnewid Gogledd America. O ran cyfleoedd gwaith, da ni wedi datblygu partneriaeth gyda y Llyfrgell Genedlaethol, lle mae myfyrwyr yn cael cyfle i fynd yna am gyfnod i ni gwaith yn y Llyfrgell Genedlaethol ar brosiect menw i ni redeg. Mwyn datblygu gallu nhw wedyn eu sgiliau nhw, fel bod yn rhywbeth da pan maen nhw wedyn yn chwilio am waith. Dwi'n meddwl na'r agwedd sydd mae myfyrwyr yn ei fwynhau ydy seminarau, dwi'n meddwl, lle mae'n gyfle i fyfyrwyr gael trafod gyda'i gilydd, cael
datblygu dadleuon eu hunain, cael gweithio fel grŵp. A mae'n rhoi cyfle iddyn nhw i ddatblygu gallu fel haneswyr. Dwi'n meddwl, mae wir yn fanteisiol i fyfyrwyr i fod mewn seminarau fel yna. Hefyd dwi'n meddwl, wneud y treithio destynedig ar y diwedd sy'n ffordd i fyfyrwyr wneud i cyfrannau eu hunain tuag at faes hanesyddol penodol. Datblygu dadleuon eu hunain a gwneud gwaith ymchwil gwreiddiol, a mae nifer y fyfyrwyr yn mwynhau yr agwedd yna.